Дорооболорун доҕоттор, эһитин кытары мин Айдын Ате уонна Сахалыы обзор. Дьэ доҕоттор, бу аҕыйах күннээҕитэ это нэдиэлэ, икки нэдиэлэ нааттыыр буолар дуу. Почти как все диэн киинэ көрдүм. Режиссер Ларри Яковлев, бары билэргит буолуоттан Среда студия. Ханаабын үллэстэргэ сананным. Ларриттан биһи Ларрилыын бисэбит буолла дии. Онтон кини пресс-показка гына сылдьыбыта. Онно баран көрбүтүм. Онон собственно иһин биир санаабын үллэстиэхпин наада. Тоҕо диэтэн буллаҕынаттан киинэни мин чэһин тахына Өссө төгүл дорооболорум доҕоттор. Бүгүҥҥү биэриибит спонсора буолар Коламбия Якутс маҕаһыын. Коламбия Якутс маҕаһыына эһиги булуоххутун ТЦ Апельсин иккис этээһигэр уонна ТЦ Оптимист үһүс этээһигэр. Коламбияны бары бренд курдук үрдээн үчүгүйдүк билэҕит, үгүс дьон сөбүлээн бу фирманнан таҥнар. Онон онтон бэйэҕитин сылаастык, үчүгэйдик, качественнайдык таҥнарыаххытын баҕарар буоллаххытына, эһиги сылдьыахтааххыт. Коламбия Якутс маҕаһыыҥҥа улахан махтал биһиги спонсорбытыгар Коламбия Якутс. Киинэни мин чэһин тахына сөбүлээбэтэҕим. Сөбүлээбэтэхпин араас маннык этэн биһэр хайдары сыыһа буолуо санаабытым. Тоҕо дьэтэргин бу киинэни сорох дьоннор сөбүлээн көрөллөр. Ол мин сөбүлээбэтим эрэ киһи барыта сөбүлээбэт диэн бодох буоллаҕа дии. Ол иһин арый өр буолан, хойутаан буолан баран бу уһуллум. Олох миэнэ буолар диэн. Хайдах этиэххэ сөбүй? Ото бастатан туран сценарийыгар мин санаабар все-таки сценарна сыыһа, сюжетна сыыһалаах. Холобур, маннык киинэ барыта бэйэбэр баар, маннык тутан олороммун били быһаталаан хаста даҕаны көрдөххүнэ күүскэ ырытыахха сөп. Ол иһин это мин биирдэ бу кэлбиппинэн рассуждайдыыбын, ырытабын. Ол иһин туох баар буолуон сөп. Кытык-кырытык сыыһалар баар буолуохтарын сөп. Оттон тугу өйдөөн хаалбыппынан этиэм сценарийга. Бастатан туран конфликт тиийбэт. Главный герой уонна ити кини табаарыһа өр сылларга кэсэппэккэ гынан баннар кэлэллэр, билсэллэр, это билсэллэр буолду, били күлэйдииллэр, хайыыллар, онтон кинилэр икки ардаларыгар кыыс кэлэр дии. Ол кыыс кэлбитигэр били уол табаарыһа хотторон хаалар дии хайдара били чуҥкуйар, били мэһэйдэһэр, били романтикалаан ахтарна мэһэйдэһэр инде. Ити үлэлээбэт диһаныбын мин. Хайдах холобура ол эн табаарыһын кыыһы кытта кэситэр буолбутугар эн наһаа инник гыммаккын буллаа дии уол быһыытынан. Наоборот үөрэҕин буллаа дии. Ол иһин киһи иннэ итэҕэйбэт хайдара сопереживание суох. Маннык эбитэ буола быдан үчүгэй буолуо этэ. Холобура, ити Ялыш персонаһа ол кыыһы бастаан сөбүлээн көрөр эбэтэр наоборот свиданияҕа ыҥырар. Били кинини кытта күлэйдиэн наада буоллаа дии. Ону ол быыһыгар кыыһа били көрсүөххэ диэн биһэр. Онно ол кыыһы көрсө кэлэн баран кыыһа коляскалаах уолу астынан биһэр. Между ними происходит химия, онно били Ялыч персонаһа кыыһын бириэн баҕарбат. Индия курдук эбитэ буоллар хин конфликт үөскүөтэ. Любовь с первого взгляда диэби курдук таптаһан биһиэхтэрин эбитэ буоллар дии. Ити дарбитен персонаһын кытта оннук булун хөп булла ди. Ол иһин ол оннук курдук буола ким Ялыш персонаһа оннук буолуо диэн санаабатаҕар оннук буолаалын хөп бу. Онно дьэ туора конфликт таххын хөпөтө били тетята да туга да баар ди били кыһыл баттахтаах персонаж Кини персонаһа буоллаҕына олох өйдөммөт уонна ити кини били тоҕо инник сылдьарын, то били чуҥкуйарын тылынан этэллэр дибитэһигэр олорор уонна ол бидонтобу кытта мин бу диэн этэрдэ. Ити сцена не работает, үлэлээбэт тоҕо этэргэр ол иннинээҥҥи сценаларыгар итинник чуҥкуйан сылдьара, ну, персонаж не раскрыт олора. Иннэ искусственно киирбит персонаж ити мэхэнабар искусственно киирбитэ биллэ сылдьар. Холобура ийэтэ резко барааллар, онно ол тетя буолар кини маннык мэһэй буолуохтаах. Петрограда курдук. киллэрэн биэрбиттэр кинини. Ол иһин ити финальнай ол бүтэһигэр драматическай сценаҕа төһө да үчүгэйдик артыыс онньоотун ити үлэлээбэт дии саныыбын. Сценарно либо во время съемок что-то произошло и вырезали диэбит курдук. Уонна персонаж быһыытынан холобура Ялыстыын Ялыс персонаһын кытта маннык холбоһор буоллахтарына арый бассыбат оҕустар дии саныыбын бэйэ-бэйэлэригэр либо маннык комедийно даже маннык симбиоз курдук хох каст быһыытынан иллэр химиялара дуэт курдук үлэлээбитэ да буоллар туох эрэ баҕар баар буолуо этэ. Ити таҥас иин түһэрэ ол иһин маннык кринжевато көстөр. Таҥаһын түһэрэн биһэрдэ. То да хиджиды, то да хиджимыды кыыс тёща хараазы кинилиин хайаан биһэн баҕарар ди. Утуйуон баҕарар, онно кини тостон бараалар. Ол ити Илэр иккиэн бэйэ-бэйэлэрин кытта химиялаахтара эбитэ буоллар үлэлиэ этэ. Сценарна баҕар каст быһыытынан каст быһыытынан уонна сценарна ити персонаж сыһа оҥоһуллубут диэн этэбин мин бэйэм санаабар. Онна улахан сценарийым суох доҕоттор бу обзорга маннык өйбүттэн обрывисто кэлиэҕэ онон Алыгынын ити Дормидонтов персонаһа хайыр дьэ. Барыта спойлер буоларын өйдөөтүгүт ини дьэ. Ууга киирэр бүтэһигэр били как будто бы хайыр дьэ куттуур курдук онно били ваннаҕа киирэн ылаарайын. Ол ол онно ити эмиэ не дотягивает конфлига. Итиннэ тириэрдибэт драматизма нету аж смеш ол быһыгар өссө смех киллэрбиттэр этэ били чүөчэннэр ити проегын Фрутилупска проегын хотторон баран ваннаҕа барбыт этэ буоллар утопискына барбыт этэ буоллар быдан үчүгэй буолуо этэ киинэҕэ буоллаҕына утопискынар потом ол тугу хотторор проегын Проегын хотторор, музыкатын хотторор, онно ваннаҕа барбыт этэ буоллар, оо диэн быдан күүскэ үлэлиэбит этэ. То есть ити монтажка киирсэр буда, хайдах эрэ гынан монтажтыахха сөп этэ, чтобы усилить ол момены. Бэтим миһэн аабар инник. Бу киинэттэн холобура Дорбидонту геройуттан колясканы хоох гынан бистэххинэ киинэ почти улаханнык уларыйбат. Холобура, дьиэтигэр олорор оҕо бастакытын күлэйдии тахсыбыт буолан сөп этэ. Оччоҕуна ничего не меняется. Холобура. Иними холобура ити теманы арыйыахтаа этилэр буолаа дии. Именно колясочникка эрэ табыллар киинэ буолуохтаах этэ буоллаҕа дии. Не знаю как, но оннук буолуохтаах этэ. Мэһэнэ ол теманы таарыйан. А тут ити пандус суоҕун иһин просто били проходкаларга көрдөрөллөр тык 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 хайдабын тоҕо хоһуйда диэмэн бэйэтэ көтөҕөн таһаараар диэн курдук сюжетыгар сценарийыгар маннык хох онтуката Это не знаю как, но оннуктааты уола быдан үчүгэй буолуо этэ. Күн доҕоттоор махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Бүгүҥҥү биэриибит спонсорыгар Geek Cafe ЕКТ Крупская сүүрбэ биир бааллар. Бу онно буоллаҕына эһиги киинэ буоллун, аниме буоллун, оонньуу буоллун араас темаларга элбэх тэрээһиннэргэ кэлэн кыттыаххытын сөп, бэйэҕит доҕотторгутун кытта кэлэн кэпсэтиэххитин сөп, приставка, настолка игин барыта баар. Үгүс дьон бу иһири сөбүлээн талар. Онон күн доҕоттор Geek Cafe сылдьыҥ, дуоһуйа сынньаныҥ. Уонна бэйэм тус бэйэм бу каналбытын спонсордаахпытын иһин улахан-улахан махталбын тириэрдэбин. Ийэтэ гиперопека курдук обозначи гыммыттар. Устранение гынан биһэллэр. Киниэхэ свободаны биэрээрилэр, персонажка свободаны биэрээрилэр, ийэни хоһ гынан биһэллэр. Ханна эрэ барбыт, ол иһин это запускает весь фильм диир курдук да. Но запуск запуск буолуон сөп этэ без тети убираем. Это били тетя оннугар мама остается. Онно ол Ялыс персонаһа кэлэн кэлэн уолу уларытыан сөп этэ. Холобура, табаарыһа кэлэн күлүүтэ дьабарар, онно били мама ону көрөн били оҕотугар сыһыана уларыйан бастаан өйдөөбөт, потом уларыйан сөп этэ. Оҕотугар сыһыана уола били күлэйдиир, активный кыстанаар диэн курдук. Онно Быдан душевнай буола тэлиһаныыбын ити тетяны убрать уонна оставить маму. Тиме холобура сценарийга вопрос мааманы кытта сыһыанын хадара маннык хаҕылынты уну бүтэһигэр оны отутуор инне курдук хадамнык хүнньэ хоох хадара маннык маннык сценарный хода хоох курдук ха кыыс кыыс персонаж буоллаҕына эмиэ хайдах эрэ тугу эрэ тиийбэт мин тугу бэлиэтээн көрбүтүм холобура ити торговый центрга кыыһы көрсөр ди онно били кэстэллэр де ол онно мин маннык гыныам этэ ити сыананы маннык устуом этэ кыыс үлэлии турар ону бастаан билбэт де били кэлээскэннэн сылдьар буол диэн билбэт. Баарга били бастаан көрсөрүгэр. Онтон ол торговый центрга үлэлии туран дьэ өйдөөн көрүөхтээх этэ. Аа, бу уол чахчы инбэлиит иһиппэттэ диэн. Уонна кини ол кыыс бэйэтэ баран кэпсэтиэхтээх этэ, диванырыахтаах этэ уолу. Ончоҕуна били осознанно ити уолу кытта кэпсэтэр астыммыт диэн буолуохтаах этэ. Онтон онно кинилэр били эмискэ тиийэн кэлэллэр уонна эй а э и а диэн курдук кэситии буолар. Я бы так показал кыыһы. Чуф көрөр. Ай, били диэппаттай. О, индия курдук токуйдуур онтон это ката тох буолайта şu ба буолбатта диэн маннык чукка сидиэхтаах этэ. Оччоҕуна быдан атыннык көстүөтэ дии саныыбын. Ха, онно ити персонаж, кыыс персонаһын убайа баар дии, Айаал Лазарев оонньообут. Ити персонаж вообще миэхэ кринж аҕалбыта олох. Терминатор музыката төһүү эрийин. Холобура ити барга ол били косплейдыы сылдьар эрэ үһүн диэн туора саайар игин ити чу эй диэбит кудуйта хайдах киһи итэҕэйбэт хадыриннэ вообще итэҕэйбэккин вообще не веришь ону комичная ситуация даҕаны улаханнык үөскээбэт ол косплей дии сатаабытыттан улахан юмор таххыбат Ялыш тащи гынар тащи гына хатыыр харизмой КВНскими юморами но маннык сценарно цена не работает вообще не работает онтон ладно если это барга били дьиэтин таһыгар эмиэ гиперопека курдук кэлэр эмне индия онтон били масынанын өҥөйөр индия длинные паузы терминатор музыката эгин онно олох чэһин этэбин бро кринж этэ Ини күлүүлээх буолуохтаах дуу, хайдах дуу, мин вообще өйдөөбөтүм ини. Вообще өйдөөбөтүм. Зачем так показывать? Мин инни вообще өйдөөбөтүм. Тоҕо инник киирбитэ буолла. Ынырык куһаҕан сыана. Чэһин Олох вообще сөбүлээбэтэҕим ити сыананы. Ити икки айаал кассир сыаналарын вообще сөбүлээбэтэҕим. Бу киинэ туох туһунан буолара үчүгэйдик өйдөммөт курдук. Про дружбу дуу, про любовь дуу, ол инвалидтар тустарынан дуу, Хайда эрэ били аныгы киинэлэргэ инник ынырык баһыйбыт буолалар дии. Ол оннук симиллэ сатаабытын курдук и в итоге ничего не раскрыли диэбит ити Марвелларга элбэх баан геройдары угаллар дии. Онно били хатаан арыйбаттар дии. Ол оннук курдук хайда эрэ элбэх баайы тема киирэн баран арыллыбатах персонажтарын аччата түһэн баран основной ити либо по дружбу барахтаата либо ити кыыһы кытта тапталга күүскэ барахтаата миһанаабар ол иһин ити ырыалара игин шүдүк күүскэ үллээбэттэр киһи буккуллаалар бу табаарыстык туһунан киинэ дуу таптал туһунан киинэ дуу вообще эти человеческая драма дуу диэн ыһыллаалар Ити герой ыллыырыгар били тара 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 тура диэн ыллыыр дии шөбатык. Ол сценаны я вот так сделал. Короче, Дорбинонтов персонаһа таххар ыллаары уонна ступорга бараалар хатаан ыллаабат вообще бараалар онтон эмискэччи кыыс иккис микрофону ылан баран типа хынаара хан кэлэхтээтэ ыллаһа-ыллаһа бастаан кыыс саҕалыктаата таҥ Дубидонтов эргиллэр уонна оу Нифига себе диэн курдук ыламман микрофоҥҥа чуф эмиэ ыллаһыахтаах чоно маннык химия үөскүөхтээх били тапталларын линиялара онну им эбитэ буоллар бадан үчүгэй буолуо мин хадыр оннугу кэтэспитим. Ону сыалам ити сыана бастаан үлэлээн иһэн үлэлээбэтэҕэ дии саныыбын. Кстати, сценарно примерно инник курдук маннык наметил, а так өссө сүрдүк көрдөххүнэ иһин булан таһаарыкка хаап элбэх тугу сыаналара. Уоннаттан операторский техническайга киирдэххинэ операторский туох картинка бар, конечно, уровень бар. Но движение камеры арый тоҕус бастаан арый статикаттан баран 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 ити кыыс кэлбитин кэннэ ити FPV камера эн кыыс кэлбитин кэннэ көппүтэ буоллар үчүгэй буолуо типа уол били дууһата арыллан таптаан камера эмиэ маны көтөн киирэн барахтаата киинэ саҥалыыттыга тыттан баарда ди HPV камера көтөрө ну как бы неоправданно көтөр диэн курдук буолан таххар арый статикаттан баран баан ол тапталга тиийэн испитин кэннэ камера эмиэ бэйэтэ свободней баран испитэтэ буолар шөй буолута биир кадры роско хөбүлээбитим олох били хараҥаҕа били таххар ону камера манна хиттэн баран маннык эргиэр ааҥҥа ити кадры даже аж хайдах устубуттарын өйдөөбөтөҕүм мощный кадр прям маннык ужастик курдук операторский приемов много но били оправданно диэбит курдук надо. Тэди олох передирайсы гыннахха диэн. По художке эмиэ ити кыыс били тетятын кытта драматичная сценаҕа просто икеевскай полка ууран биспиттэр и то вот так криво поставили типа дьиҥнээх дьиэҕэ обычно стена астан турар дии а то тут, тут так как-то вот так поставили уонна пустой баҕайы куорат дьиэтэ хадара И со светом тоже не поработали, үөһээ барыта ыһыллан турар этэ. Драматическай сценаҕа кырдык истиэнэттэн убрать уонна РГБ лампаларынан эмиэ уот бөҕөтө урааччы китчэ оннук же уот турбут этэ буолар эти сценаҕа драматическай сценаҕа надо было актерам помочь светом. Уонна икки монтажка склейкалар баар этилэр. Кадыр өйдөммөт паайский кыламанык турар уонна маннык то ли куропайса гынар этэ, то ли отделяйся гынар этэ эмискэ тык-тык диэбит курдук склейкалар бааллар этэ. Онно ити кадр ити кадр хоҕуттан буолбуттуу эбэтэр монтажер сыыспыттуу билбэппин. Баҕар осон кадр хоҕо буолуо. Тугу сөбүлээбэтэҕим. Сыана баар быди. Ол сыанаҕа монтажна маннык повествование геройтан геройга көһөр. Нету так такого акцента. Киһи көрө олорон бу ким бу манна ким быдан акценнааҕа диэн өйдүөхтээххин бо. Биир киһини хаҕалаама, биир киһинэн бүтэр диэбит курдук. Онно эмиэ хадара маннык либо площадкаҕа точкаларын холобура маннык тук-тук устубуттар, либо ханныга да устубатахтар, ол иһин ну типа кимҥэ акцент оҥороллорун билбэккэ устубут курдуктар, либо монтажна оннук монтаждаммыттан билбэппин производство кэмигэр туох хайдах буолбутун ол иһин ол ону эмиэ хайда өйдөөбөтөҕүм тоҕо иннигин Уонна Крупняков, крупных кадров очень много. Эти общийдары ылбаккалар по художке кистии хатаабыт буолуохтарын сөп. Но все равно кыһаллан хадара надо было общаки взять дьаһаныбын. Покрасивее было бы. Маннык, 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 холобура камера маннык устар, маннык устар, маннык устар, маннык обычный маннык кадр жестко элбэх, оно сценаны көрөргө ынырык ыарахан буолар. Уһун диалогу көрөр маннык-маннык склейканы көрөр ыарахан баай. Ол иһин легче бу маннык атаһоох камеру поставить ее курдук уонна наезд сделать. Эбэтим не мне вас учить, но хадер ону курдук это. В целом киинэ инник ыһыллаҕас ыһыллаҕас сельная хоох киинэ почти как все. Аны онтон конструктивно барытын ырыта сатаатым, кини доҕоттор, кими даҕаны надеюсь өһүргэппэтим ини, бэйэм санаабын үлэһинним. Оннуттан сайдыыны бу саха киинэтэ диэн оттон туох буолаа дии, туох да үөрэҕэ суох дьоннор ылан кино устан биһэлэр буолаа дии. Ханаан көрүҥүтү ылабыт даҕаны просто киинэстэн биһиэбит тохто үөрэҕэ туга да суох. Ол иһин площадка, съемочная площадка диэн институт бэйэтэ үөрэх, ол иһин холобура бастакы үлэ, бастакы полный метр диэтэххинэ холобура молодцы буолла, все молодцы. Бу группаҕа, съемочный группаҕа үлэлээбит дьоннор бары маладьыастар буоллаҕа дии. А так ким биир эн продукт курдук таһаараҕын, кинотеатрга көрдөрөҕүн, значит уже эн критикаҕа бэлэмҥин буолаа дии. Ол иһин холобур продукт курдук мин бу бүгүн критикалаатым, а так в целом все молодцы, бары молодецтар буоллахтара дии. Онон почти ко все группа, съемочный группатыгар мигиттен улахан респект, убаастабыл, киинэ аадайа кинотеатрга көһүннэҕэ диэбэт да. Оннуттан бу эппиппин надеюсь ылыныаххыт дьаһаныбын. Оннуттан күндү доҕоттор, манан обзорбут түмүктэнэр. Лайк туруоргун, комментарий суруйаргын умнума. Эһитин кытары бииргэ буолла Айдын Ате, сахалыы обзор. Аныгыс көрсүөххэ диэри.